guys, puila no lamsogo ang ani YouTube channel o. Ang tini ADC park o thangwi tongo, omo ani first time vlog. Kusu mistake rok phano sajagwi mano, hinkhe nakarwi rwdi friends song. Chwng tabuk park o guri tongo, norok nai manano. So guys, ani vlog paiya sak ano logi rwi tongdi norok, ani subscriber rok. Tini haino belai phaimani sal thangkha, aboni bagwi datino bel togwi ri rikha. Goyem chana phandol. Naising naidi. Norok bo phaimano dolok phaibidi ani subscriber rok. Haiphano tini borok khoroksano naisingjak onek lerkha. Hinkhe bo phaimaliya ta se bong para bo thangma. So bong parani bumung rok khe ang saliya. Sorry. Haiphano ang sana muchungo odek modek phano. Tei bong para belai khe hachal bo miya o sao khwna phaikhe twlangnai hinwi hinkhe bo tini phailiya hinkhe bo phaiya phano phaikhe tang. Eko ani dol bai khe. Ani dol bo belai bwrwi naithok norok nugwi mankhwna pura haino mokol kiting kiting cute wngwi tongo. Bo goyang bwthai se chanai phuta bo. Tai ano vlog no comment, share, like khaina ta pokbaidi, subscribe to jeswk phano nango. Wow, kaisa kiching kotorma. Oh my God, nokno ang phunukmaliya bo thaichuk khai tam songo goyam khakmani. Bo belai mar khe baharo Superman hai khe. Nahadi, ang mankha. Iko bini goyam naising naibidi. To nukha. Kaisa kho. Norok ano haikhe no logi rwi tongdi ani vlog paiya sak.